Hyacinthe, bout 'ra daou vlez zo oan 'n em gavet en-dro 'raok 'peus kuitaet ac'hanomp. C'hwezhoneg ha Tristan, ma c'helenner klarinetenn. Da zaouzek vloaz ha pevar-ugent e oac'h ar c'hozh soner klarnetenn 'ba Kreiz-Breizh. Me 'm eus ket anaet ac'hanoc'h kement-se. Koulskoude, gaou ganin eo bev hoc'h eñvor da vat c'hoazh. Ar wech diwezhañ am boa gwelet ac'hanour e-son war al leurenn e oe da Sul Fask diwezhañ 'ba gouel an nevez-hañv 'ba C'hastell-Nez. Boemet oan chomet gant o mod da zont lemm ha sec'h. Me zo ganet 'ba Plone. 'Ba Plone 'ba C'hoed-Met. 'Ba ur vilajenn ti-eizh Plone hag Tremargad. On toull-koll lâret. Pemp on ganet 'ba du-se. Pemp paotr. Ha neuze zo ganet 'ba Tcherpri. Ma zad 'oa diskourajet. Del oa dam eo marse eo bet ur plac'h evit zeiz men arrêt neuze. Ha tout pezh 'm eus graet 'ba ar c'hampagn, tout pezh 'm eus desket d'ober po en yaouank, n'eo ket graet mann ebet deus Mann ebet. Taol ebet. N'eus ket bet an dra ken zo chomet en dreujenn gaol. Doa serait parti, tiens. Ah, mon cher prix. Ah, ouais, ri. Ah, ouais, Félix Hyacinthe. Ah ya. Ya. Hag un doa serait parti deus a feurm tout. Ah ya. Ya, na, azen. Ya. Mais amañ n'eus ket c'hañ bikin. Ah ya. Non. Ya, ya, aze, aze oe, oe. Petra, ken oe, ken oe n'eus ket o zud, quoi. Ah ya. Ya. Ah, e dud gane. Ah ya. Ah, e dud oe deus o jeu. Ah ya. Ah ya, pij rezid, hein. Ha peseurt, peseurt doare kan veze gante? Oh, san bep sort fisel ha plin ha, ha ya. Ha peseurt, ha peseurt tu amañ ze tu kentañ ar fisel pe Fañch? Amañ tape Fañch hag fisel. Neuze vije kanet teir eus pato ha teir eus tabaga ha traoù a vije graet fest-noz neuze gout. Ah ya. Ah ya, vije vije balre yaouank ha met neuze nimp zo bet gant gant ar regel gomprenet ar re yaouank a-hed da noz ba ba mesk ba mesk boujen tout à fait kresk an parkoù bras memes a-hent pell da fest-noz a Ha c'hwi oa chom tost war eus am? Mi oa chom ban tuel ah, Ban tuel. Ya, deuet vez deuet vez loñjrus. Ah ya. Ha loñj pa le moa ma zud chom. Ah ya. Ya. Ha setu perak oa peus anezhe nañ diouzhtu pa oa yaouank quoi. Ya sen. Dre ma oar ya, ya ah, sen, ya, ya. dre ma oar Brun oa oa daoulek ouzh ar an Félix. Ah ya. Ya. Ya ya. Mais ni mo chouk ha chouk anezhe plijure dimp non vel. Ah ya. Ya. Da bewad n'eus bet klevet Hyacinthe an traoù ar glarinettenn evit ar wech kentañ. Hyacinthe Ya. Klevet glarinette evit e vech Ya. Yaouank, yaouank. Pet poe komañs dit da zont ba diskouarn ya mas oe dek pe daou zele mas a penn ur kled. Ha klêr pe vi an tamm fet nep war vro, 'vije glanet mat. Ha bet on bet an palek aze, ouais. Mais vije ket kaout klarinetenn met. Ha tout re na klarinetenn o oa pal bras gwaet. Tout re oa klarinetenn o hein boulet duoc'h klarinetenn met. Ben fin ma kaout o hene arden hin o zo an klarinetenn ma set kamp. A vez rien lâret din, mais ar rostren oa o lik. Ha breze kaout klarinetenn gozh nep la evit a zon ban ur jour mai mat. Ha on met evel Ha 'mamp kaout div glarinettenn gozh, div glarinettenn muzik 24 kle. Ha 'mamp prenet 1000 eur bopañ. Ha ça dit, attendez, ha neuze bep noz ivez, e bout e-barzh glarinettenn quoi. Hop là, eh oh, deux traits, Yamadou. Ya, onze. Ya, hezh oe ton boket un ton viezonet ban eureujoù. Ha gwelloc'h amañ oe vel 'mije vel Hyacinthe 'nije graet o gentel din quoi. Hiañ da vont war-raok ha me da respont quoi. Ya, ya, ya. Ha tout an dud 'neus desket giz-se quoi. Ah, ya, ya. Vize ket kentelioù 'vel 'vez graet bremañ ma skolioù muzik, mais un ail war e duellañ he war-raok, un ail all da respont. Ah, ya. Ha ma le mat da c'house eo me oa krog da zont glarinettenn o bloaz pe o bloaz hanter a-raok ha n'on ket mestr. Ha koulskoude an klesk pezh zo souezhus oa ma selaouit mat aze. Hein, un taolioù bizied a ra Hyacinthe quoi. Ha ker am eus bet kompren peseurt mod a rae, met se eo o sekred zo dañ d'ober. Daoust d'expliquer din me 'm eus graet ma mod, met marse 'm eus ket graet just evel a rae. Ah, ya. Hyacinthe en-dro dañ oa ket by familh me by dier oa ket, met eñ oa tomm deus mod da zont da zont ur bras e veze graet Iwan Thomas deus-hañ. E veze chom ba Tremargad. Met Iwan a oa dreist er re all, met c'houlle ket diskouez peseurt mod distagiñ un tamm Ah, ya. Ha neuze oa aet pe veze an eured, oa aet da Hyacinthe un rideg pe dreist ar c'hlañv aze, a sellet a-dost peseurt mod re oant quoi. Ha derc'hmat Hyacinthe ne soñje tamm n'oa kemeret skouer diwar Iwan Thomas quoi. Hein, ouais, on a un tamm bihan koshoc'h ha sañset n'aint gwellañ 'barzh ar vro. Met benn e fin peogwir n'eus ket gwelet Iwan a-dost kazi gwech ebet, ma Hyacinthe n'eus savet ur stumm dañ he-un Hein, a zo ken ker ar hini oan, met disheñvel mat quoi. Ja, ja, ja. Ar pezh zo souezhus mat. Zo souezhus, ya, ya. Ar pezh ra, a-wechoù zon a kreñv, ha dous n'on taol giz-se quoi. Ha deus ur re gozh oa ket kalz o se quoi. Ah ya, an Se on stumm, ya, tamm bihan mod nevez. Ah ya. Oa bet degaset aze gant Hyacinthe. Ah ya, ya. Aze 'm eus derc'het deus mod eus onan hiri 'm eus derc'het se deus Hyacinthe. Ah ya. Ha setu mod eo aze ma deiz ganin an div glarinettenn, na mod kozh aze. Ya. Hag un hini mod nevez. Bon, sonerien deus un hini mod nevez re glarinetenn jazz pe glarinetenn muzik. Ah, Ba, ba lec'h homañ e klarinetenn sonerien a peus c'hoant quoi. Ya, ya, ya. Hag peseurt mod ya Hyacinthe pe zona bet n'eus bet un sorse met gaout ket he jeu gant homañ quoi gant Ya, evit c'hoari traoù Ya, setu traoù deus e vro, n'eus bet sonet derc'hmat gant gant glarinetenn mod kozh giz-se quoi. Bo hom zo glarinetenn eus ispenn kant vloaz hein, hag he me soñj eus ispenn kant pe 60 vloaz boped. Hein. Homañ zona an tamm bihan kreñvoc'h evit na all. Selaou mat. Ya. Amañ kemerin ein gozh, marse n'eo ket ken fin eus on, met kreñvoc'h eo. Ya, gwell ya, kreñvoc'h eo, ya, kreñvoc'h eo ar son, ya, ya. Ha pe he deus on aze ban eureujoù, ban diavez, ba hed un heñcho, verc'hed un dud n'int ket un eured, verc'hed, ya, klevet eus sonerien. Ya, ya. Ha setu ma peus on un son da kreñvoc'h e pell aesoc'h de. Dedennusoc'h, ya, ya. Ya, setu. Hag an dra zo a-hend-all, amañ pe vez komzet eus skeul eus sonerezh, hein, peogwir ez eo un benveg mod nevez, e heñvel a-walc'h ouzh hini piano sonerezh klasel. Ah, ya. Bale homañ n'eus ket memes skeul tre notennoù. Ya. A zo disheñvel deus sonerezh klasel. Ha bon, 'vit tud zo e lâraint e homañ son ar foz, quoi, kar n'eo ket just. N'eo ket just, pezh, ya, ya. Keñver ar skeul, baler ur re gozh, gavat eo, homañ son a just, baler homañ n'eo ket ken brav son. Brav son, ya. Hyacinthe, desket 'peus son gant ar glarinetenn e-pad un okupasion. N'eo ket trawalc'h deoc'h son gant ar glarinetenn, neuze 'peus en em lak da son gant akordeoñs. 'Boe 99 eo difennet ar baloù gant ar Republik. Bern a ra, 'vit afer-se 'n em gavo an dud yaouank da gemer un tamm plijadur trede, bep Sul, e korn ur park didro bennak. Ja, we komañs brezel bras war da. Met ne oa ket question deus deus ur bal ouzhin. Ah ya. Oa ket droad ken da c'hoari ar balioù. Ah non, ne oa ket met boch partout trez, hein. Ha neuze, certain ri rio louz evel ton mi oa he evel baloù. Raymond, Raymond oa ket met venigé, Plijuret an dont tevel. Dont tevel, ya. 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 Baloù vije a-walc'h ar kreisteiz. A-benn tamm dir da denoz, Vije dimp tevel. Baloù n'eo ket da zañsal, ha nimp nempet da dañsal. Ha peseurt muzik 'veze kavet d'ar mare-se ba ar balioù? Oh, bep sobo, fisel a vañs ha an arc'hant polka. Polka. Ya, ya. Un tamm tango. Tango, ya, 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 ya. Met vals oa ket brav oa het oa yod an traoù. Sonerien oa het sonerien e kont an war tant dise un tamm moneiz, ya, ped un tamm kest. Puis vije dizoc'h a bal vije annoñs, plac'h vije sonerien annoñs, plac'h vije sul war-lerc'h. Ah ya. Ya. Un tamm sorti da reont. Voilà, an ur gaout tout. Hag na vije gant war glask an gompagnez. Ja, voilà. Hag Yvonne, peus kejet ganti ba bal? Yvonne? Ya. Oh, ben muioc'h yaouank hein. Ah, Yvonne, ouais. Ya. Daou le oan bet frekanto Yvonne. Ya. Ha hemp te balav nou glesk. Ya, hemp dreuz. Dreuz de parkeer. Dreuz parkeer, hein. Ja. Ah ya. Ha da noz, da noz ken mor gwidrezen. War ouzeier. Ja. Ah ya. Bet e film am non kontet hag tamm da damm dis war vel brommen. Ah, ja. Pisamor eta a kost o plac'h pommen. Redek war a konto gante me mempord. Klas veze ur lec'h didro, quoi. On tamm ivez, mais Quand quelques m'ont pas au big, hein. Ni a sen o larten, oa gendarme, ta oa oant hot ne. On on nek no di serien, Ah oa gendarme, hag me confisque di accordéon, là. Mais il y a cinq jours, j'ai kaout di accordéon à l'air. Mais nous ket bet di accordéon à l'air. An eur ket an un graet eo hein. Ya. Deus un mitin, pu oa chom Félix a Hyacinthe oa chom chouk-tin. Hag oa ket pell dont glesk. Hag un ami oa en-dro en oa peit dont an eur tout. A oa ber ba, ba, ba ti ma zud. Ha benac'h oa Félix a Hyacinthe son ina. Ha heit a heit an hin, heit a heit pa heit pa o ger beneket, Son klarinetten. Ja. Ha on bet de glask Yvonne. Hag Yvonne oa war ton our ben hoet enam. Me zo ner en Felix a Yacin, noa da zon. Ah ya, hag mam tapet o jug a oa de mam tapet ba ur mont. Ha poer an ur dont an iliz. Oa fet em don, hein. Met a zo ner in ar pli oa prest bennahen. Ya, ya. Hag oa paset e chern e bopen ar c'hwez, hag Yvonne oa gant he zad, hein. Ma barog o c'hortej, hag mi oa war-lerc'h o c'hortej gant mamm. N'on don maez en iliz, oa graet dañs bok war ru, n'on don maez. Ar ber tud oa fell neuret, c'est ça neuret. C'est ça meuret, quoi. Bon, me vez ket tud, c'est ça neuret, joutun. Na ze vize. Na oa tur just un dud. Plijadur ni ein tont bel. Oa ket d'ar mare-se, oa ket moaien d'ober neuret eb ar glarinetten. Na oa ket o neuret, ma oa ket un tamm muzik barzh. Se oa un ambiance pa un neuret. Se oa ker. Ya, ya, se oa ker. Ha Felix a ya sen o bet ar zon par an deiz gant e glarinetten, met an noz. Da non, un accordéon gant Felix. Ah ya, peta dir deus e beuren. Ave on commence notre honneur je vois. Her pa dir deus met en abri. Vez ar peta dir deus met en son de waler. Ya ka bra kroge. Hag a la vije Mais vechou me pa ni me vije zon pa daou tri de 5. Ur jeu. Par le Brezel. Gant vele kaochou plein. Mi me jelo tri eur de 5. Hor an un bat ar grist. Hor an un bat vin waler. Hag en de waler tri de 5. En de waler mont durt. A peu on palke de intervin. Pa ze oa par le Brezel quoi. Pe a la vie en ur jeu via tranquille. A via derc'h de divet an haler. En a zon non eus ba pe zon non eus. Ha vech a via diver quoi kouskar div ur ter ben no ske a point ar tapet o felo a ba nint. Vi ma vi dait an zon de neurdel. War-lerc'h ar brezel e vez goulennet nebeutoc'h ar c'hlarinetennoù evit an eureujoù. Vel kalz hag an seurted, c'hwi hag o preur Félix, n'omp lak da zon gar vombard hag ar bignoù bras da gas an eureujoù en-dro. Oc'h amar atoc'h, son er klarnetenn hag gaou atoc'h an tammoù kouet vid o pignoù kentañ. Vid ar sac'h e c'houlennet digant garaj iz rostren ober un an doc'h gant bouzel en aer ur rodoto. Mi mam zabet o bern zonerien e Trezon, ba yeah. Kerber, ba Larun, ba Zan-Nicolas, ba Zandweg, ba Pelan, oa tud, a dam amañ da rostren de Genteli. Ja. Hag tamm ha tamm on deut o bern tud, quoi. Ja, ja, ja. Ha mem get o heveren, neus kroget war dro c'hwec'h ha daou-ugent, seizh ha daou-ugent, ha em ba gwelioù bras e Breizh, deja oa had kroget. C'hwi peus bountet an dud ben fin da zilezel ar glarinetten... Neus ket bountet, ne? De glarinetten zo deut de bigno bras. Bigno bras oa rubanioù warne ar re brao, quoi. Vid un eur zo. Mur stum. Muioc'h stumm matre, ya. Matre evito. Endal maint daoubleg a-wechoù pe en son glarinetenn hein war-raok giz. Bon, brav oa, hein, met n'eo ket n'eo ket c'hoant eo hein da adstummañ traoù giz quoi. Paotred glarinenn oaint tuet o galon tu Breizh quoi. Oaint tu o c'horn-bro, met pas tu Breizh. Kichen paotred da sonerien biniou ha tud a deu da c'herlioù keltiek oa Troet gant ar... troet oa traoù Ar yezh muioc'h yezh ha politikerezh hag a mat gant e veleien. Kar klarinetennoù hag an akordeoñs zo aet gwall vat gant e veleien. Bamte oaint da reiñ balioù da zadorn-noz da harz an dud dont en overn. Kompren a rit? Harz an dud dont en overn hag reiñ sac'h an diaoul an akordeoñ quoi. Voilà ma bet dezoc'h ar brezel ma komañs an dud form an orkestr oa. Form o daou-tri musician, tri beber. Oamp tud zon, tud gaout muzik. Ne se en gevet daou joker ha pa poul oa. Komañ on bet on bet desk muzik an tout desk muzik an marché goût war stren. A komañs zon an akordeon an an saxo. Attendez, a oa l'air tout le breton e oa l'air an den desket. Setu ni erru ba Speiet, ba sal ar c'hemaier. Ya. C'hwi zo bet o zon ba'r sal-mañ? Ah ya, alies on bet son amañ. Gemeus balloù ha gemeus eureujoù. Ah ya. Ah ya. Ga strollad ar Papillon Bleu. Ya, gant gant orkestr. Gant orkestr, Papillon ya. Bleu, ya. Ya, ya, ya. Ah ya. Mais pa komañs zon ma gamard ami o c'hoari en dreujenn gaol ban eureujoù. A oa c'hetim mil aet ramp da bren o biniou ar bommad om daou. Ha disgwaet mimre tout a labour oan de ar bal de noz. Ah ya. Vi memes pris. Ah ya. Donc ar pezh remañ an de gontem chet. Me has rout. Emañ ur vicher a bermet ket chom da gousket en dewarlerc'h. Hein. Ya. Ja, gem eus div ar nu nozez, ba miz est, ha eizh noz oa nav en del quoi. De heul. Ja, de heul. Ah, ja. Ja. Record. Ha peseurt tonioù veze graet bar bal Tout re gaer, hein. Ya. Re sortie graet, hein. Prendre un morceau. A wech peut dire que la musique oet. Pech me prendre morceau a zon un evel peson. Penoc'h ison war al leurenn, Hyacinthe. Hor ken sirius hag an dra-se a blij da Léa. E bloavezh 53 hor dimeet hag eureuj. Dek vloaz war-lerc'h, re a ver warnoc'h gant ho labour, ho familh ha sevel ho ti, e paouezet da zont. Ur pemzek vloaz goude, hen omp gava Dominique Jouve ba bro Rostren. Enrollo ra sonerien klarnetenn kozh. Er bloavezhioù dek ha pe'r-ugent e c'hor oa kasetennoù ha pladennoù evit ar wech kentañ. Hyacinthe oe krog da sevel tonioù nevez quoi. Ha tonioù nevez n'eus blaz a vro, a zo nevez hag a zo dispar. Hag am zo daou don nevez savet gant Hyacinthe Guegrand ton bal ficelle. Hop, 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 hop. Ton bal ficelle hag an ton dañs ficelle da heul. Ha an tonioù-se zo bet zonet ha tapet gant bern tud eus Breizh, zonet en bombard, zonet en Treujengol, Bagadou ha bop sort. Ah, ya. Ya, ya. Hag aze ma Hyacinthe zon sablez gant Christian Duro, oa un tamm yaouankoc'h evitañ. Hag aze ma enrollet mat a vez klevet sklaer Un distagadur klarinetenn. Ya. Setu ton dañs fisel. Biskoazh en ho puhez Hyacinthe peus bet refuz e zont evit ho kamaraded. Dalc'hmat oc'h bet e kement fest evit deiz-eured Arthur hag Yvonne. Degemeret peus eo, laouen, 'ba ur gambrig 'ba 'n ho kav, kalz a dud yaouank c'hoant gante da zeskiñ son mod ar vro. Un nebeud devezhioù 'raok mont kuit 'peus lavaret da Tristan n'eus ket muzik ken, echu ar fest. Ni 'lâr deoc'h, Hyacinthe, e talc'himp ganti, en eurejoù, er c'hoñkourioù, er vuhez, hamp da zont tout pezh 'peus desket dimp.